Kordamine on tarkuse ema. Räägime helkurist kui elupäästest. Millal ja kuidas teha testament? Nõu annab notar Priidu Pärna. Mis on insult ja kuidas käituda siis, kui on insuldi kahtlus? Kuidas vanast euroalusest veini riiul teha? Hea nippi annab koduveinimeister Tiina Kuuler. Prillidoos koos saatejuht Reet Linnaga pühapäeval 9:10 Eesti Televisioonis.